kelas 1 C Prodi S1 Keperawatan. Di sini kami akan melakukan suatu praktik bagaimana cara melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif. Dengan saya sendiri, Siti Nur Indasari sebagai perawat, Dan saya Ulul Azmi sebagai asisten perawat. Dan saya Siti Nurhalisa sebagai pasien. Baik, sekian dari kami. Langsung saja ke videonya. Pagi Bu, dengan Ibu Siti Nurhalisa. Saya perawat Siti Nur Indasari yang bertugas untuk menjaga Ibu pada pagi hari ini. Oke, boleh saya lihat dalam identitasnya Ibu? Bisa Bu. Jadi sudah benar ya Bu. Hari ini saya akan melakukan tindakan keperawatan kepada Ibu, yaitu fisioterapi dada disertai dengan batuk efektif yang akan dilakukan oleh rekan saya yang satunya. Tujuannya itu untuk mengeluarkan lendir atau segala hambatan yang terjadi di pernafasan Ibu untuk agar Ibu bisa lebih lancar dalam bernafas dan tidak sesak lagi ya Bu. Bagaimana, apakah Ibu bersedia? Baik, langsung saja Bu. Baik, apa Ibu bisa duduk? Saya bantu ya Bu. Ya, saya akan melakukan auskultasi suara pada Ibu. Ikuti instrumen saya Bu. Oke, tarik nafas. Tarik nafas lagi. Tarik nafas. Tarik nafas lagi. Oke. Tarik nafas ya Bu. Tarik nafas lagi. Baik Ibu, saya sudah melakukan auskultasi suara pada Ibu. Selanjutnya akan dilakukan batuk efektif yang akan dilaksanakan oleh asisten perawat saya. Apakah Ibu bersedia? Siap. Baik Bu. Assalamualaikum Ibu, selamat pagi. Bagaimana Bu kabar tak? Alhamdulillah tidak bersedih. Oh iya. Saya perawat Ulul Azmi akan melakukan terapi batuk efektif. Gunanya itu untuk mengeluarkan lendir pada paru-paru Ibu. Apakah Ibu bersedia? Sedih. Siap. Permisi ya Bu, saya pasangkan dulu perlaknya. Tadi sudah diperiksa sama nurse pindah ya Bu ya? Iya. Kalau saya suruh bisa dibuka maskernya Bu? Ibu ikuti instrumen saya ya Bu. Coba tarik nafas 1, 2, 3, buang lewat mulut. 1, 2, 3, tarik lagi Bu. Buang dari mulut. 1, 2, 3, tarik lagi. Batuk. Baik Ibu, selanjutnya saya akan melakukan gerakan perkusi ya Bu. Permisi ya. Coba tarik nafas Ibu. 1, 2, 3, buang. Tarik nafas, 1, 2, 3, buang. Tarik nafas lagi Bu. Batuk. Bu, kami sudah melakukan terapi batuk efektif Ibu. Lendirnya sudah keluar ya Bu ya. Makasih Bu, saya pamit dulu. Jika ada yang ingin ditanyakan bisa langsung Setelah dilakukan terapi tadi, bagaimana perasaan Ibu? Apakah sudah lebih membaik atau masih sama? lebih membaik. Baik Ibu. Ibu jika ada keluhan atau perlu sesuatu langsung saja ke nurse station dan nanti saya perawat Siti Nur Indasari beserta perawat Ulul Azmi akan segera membantu Ibu. Baik ya Bu.
jika tidak ada yang ingin ditanyakan, kami pergi dulu Bu. Selamat beristirahat, semoga cepat sembuh ya Bu. Lekas pulih Ibu. Ya, permisi.